खुनुमो जत हास्टेनि लुकोरंनो तिनि कक बरक तंथक सालनि जतनो खाका हामते चिबाय आफारो जत लुकोरंनो तिनि आमानि कक बरक सालो आं आनि खाबाय जतनो खाका हामया फारै लुकोनि जत लुकोरंनो काहामबाय केरेङै तंगाने बाङै आं आनि खाबाय तानि थानि खुनु मोंसाओ जत काहा तंबायदि नग तंबायदि जागाथाय बरक गोबां नगो कय ता थांबायदि ता करना बा आकार तंबाय जत केरै तंबाय जदे असोगना आनि कक borok sal jotono hambai lamshagu kokhrang nai tona jotto lukurokno tinini sal kok borok ni sal norogino tripura hasteo jotto lukurok tongnai rokno khaka hamter chiba yafar jaga asini kokhrang ni angai amtai khlani salbrum no tongtho khlaigai tonglai disini tripura hasteni lukurok khaklaiwa amtai kheno tonglai jana hene corona ni kalo bo corona ni ang tongjarani corona bo amtai hai kheno kaha krang khlaiwi tonglai jade hene kokhrang ni bisingtei ang suporna jamatia koi jaga hambai lumka kok borok deni shalo joto lukurongno hamjangma tei kha kaham yafaru hambai muka khapni ta khokte bukuksong tini chini kok borok sal fil brui si brui tini bisi pungmani sal khapni ta khokte bukuksong tini ni hai salono je haste hapang bai chini kok borok kokno borom riui yasak jagmani obono kitingina chini haste ni jotto beba kok borok sanai tei chini kok borok no srungna musungnai chini okra sakra ni politicians ni thungmung bedek bebag rong no chini kok borok kokno tini ni salo borom riui palai layo obo hai klaino ani sakbai thang angno ni khajuksa bipul ni bukhakti bo tini ni okok borok filbrui sibrui salo kha tongthok te hambai yafro jotono no kaham tongdi tei nogo tongdi mask thuyoi fatara tang khordi tai sanitizer use khaidi tei manai khni chanani frong kang kai yak suoi sadi tei corona bai banchui tongdi jing kuplai ongnai salsa chini corona no machine jotono sakbai saksung kuchung khlai agini tongthok jathok kifli phaipnai hambai